sama tanpa dipecah rombongan. Oke sobat KKJB, sekarang kita lagi bikin video tutorial layangan 3 meter. Tutorial cara bikin layangan ukuran 3 meter. Seukuran ini. Untuk cara ngirisnya kita seperti ini. Mana pingnya? Ingat tadi lu sore ngomong apa ya? Besok. Dan sekarang nyari bahan. Kabur pula. Akhirnya mau nungguin Uni. Nungguin Uni apa Uncun? Up. Sabun nih. Itu kadangnya. Biasanya fokus. Kasih ke gue. Api Ambon. Kenapa bos? Ya, samping rumahnya Oki masih kosong jaket. Iya. Sama Rupa Wira. Barang Wira. Pak Wira ini kan udah belum ya? Masih dicari aja. Sekali jalan ya kita ini semuanya kita laksanakan semuanya. Jadi konsepnya nanti kita berjalan bersama-sama tanpa dipecah.